cantae lar-awq. Yeqsur guiqlanq shar-eu laer gawqjawq-anr davler-euq mae. Aqyawf khoergar uqbya byani Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Uqbya byalar ngae zaqlanr deuq kur-awr, aqyawfmaf-euq lafkhoer nae ghaqkhaer 12 ghaq tserdov-euq mae. Beqtuvluv laer Yeqsur nae myanrnaeq-eu Sirmoq, aqyawf-euq maernmr Aqdaeqlaeq, Yaqkov, Yorhaq, Pirlirpuv, Baqtawrlaqmaer, Maqtaeq, Tormav, Aqlaqpaer-euq aqli Yaqkov, Seqlur laer kur-eu Sirmoq, Yaqkov-euq aqli Yurdav, hawr-eu Yeqsur-anr aqcawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-euq Yurdav Irsaqgaqliqoq. Shaq-eu zanq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Miqyaer uvlanr lafkhoer yajawr taef-a. Maef-eu shuf-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Yadzaq yadawr daev taef-a. Ngoerluf-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Yauir taef-a. Tsawrhaq-euq Zaqmar baqdanae aqcawq nawmaf-anr muir-eu novdzae-eu yaeqbawq saerlu-aer aer-awr tsawrmyanr lavcawv lar ngae guiqlanq huiq taef-a. Khoerlof-aer ghae-eu arnan keuvle ngae, tsawq tsawq-aer laqkhaq caer-awq. Aqyawfmaf-euq aqpoeq aqpiq deuq khawf, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr khoerlof-aer janrnaeq-euq mae. 16, 17, 18, 19, 20, ngar heumyav taf-aer maqur. Heumyav taef ma, yawgeuf nya-eu. Smrmuiq smrbaw deuq yanoeq shaq taef-a. Nawmaf-euq nuikhanr nawmaf zajir-eu mae. Heughaq smrmuiq maqmuiq mawf-eu jeq nga, aqdzawq jeq nga. Nymq mr uir-eu tsawrhaq yanoeq shaqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, ghawqshaq-aer yangoer taef-a. Aqcawq nawmaf-anr jaceuq ngae noeqshaq paq-aer ghae nga. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu maqngeur-eu khawf, aqyawfmaf-euq aqpoeq aqpiq jaceuq-eu mae. Ngar nawmaf-anr aqdir aernaeq nya. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Nawmaf-anr byae-eu deuq-anr yawmuiq janrnaeq-awq. Yaqkhaer yaqlar-eu deuq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq. Yaeqbawq saerlu-aer janlar-eu deuq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Aqcawq nawq-euq baqba tiqpyawq-anr taevlar nar, baqba yawqpyawq yawqkhawf ciqdaq naeq-awq. Nawmaf-euq paerkhanq lafbanq yawmanr yurmawf-eu tsawrhaq-anr, paerkhanq laftsaev khawf bifnaeq-awq. Nawmaf-anr kharshar lar-eu tsawrhaq-anr bifnaeq-awq. Nawq-anr kharshar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bif-awq. Nawq-euq myawq yur-eu ghaq-anr taqpar yurkhof. aqcawq nawmaf-anr bimr naeq mawf-eu lof-aer, aqcawq-anr nawmaf mrnaeq-awq. Nawmaf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr taef-aer nawmaf gaq nar, nawmaf-euq gharduq aqjeq guiqlanq baw-euq? Iqbaxzaq khawf, aqyawfmaf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr gaqluf mae. Nawmaf-anr yawmuiq jeq janrnaeq laf-eu tsawrhaq-anr taef-aer janrkhof naeq nar, nawmaf-euq gharduq aqjeq guiqlanq baw-euq? Iqbaxzaq khawf, khoerlof-aer janrluf-eu mae. Aqbur teughaq-anr aqjox-aer civ nanr-eu nga. Aqbur teughaq-anr aqjox ngaeqcawq nanr-eu nga. Yawqgar nae-aq, Maqngeur-ar. Nawmaf muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Yawmuiq jeq janrnaeq-awq. Zalar gar maqshar noeq-aer ngaq naeq parnaeq-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawmaf-euq lafsawq huiqdui dui-awr, nawmaf huiq-eu manr-eu Miqyaer-euq zaq pyeuflar taef-a. Miqyaer-aq, guiqlanq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr khawf guiqlanq bif-eu mae. Nawmaf-euq Aqda Miqyaer ghawqshaq gaqnya-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Yeqsur-or, ngamaf-anr bibuq-ir laf. Aqcawq-anr iqbax taqtaq, aqcawq maqtaq-ar. Yarkhaq taqdar, aqcawq khawf nawq-anr maqdar lar. Iqbax pyaeq-awq. Aqcawq khawf nawq iqbax pyaeqnaeq laf taef-a. Or, Sanqpaq-anr nawq-anr garma sheuqmaeq naeqlaf. Bif-awq. Aqcawq khawf nawmaf-anr biflaf taef-a. Aqcawq-anr paeqnaeq savnaeq-eu lof-aer, aqcawq khawf nawq-anr paeqkhof savkhof naeqlaf taef-a. Myavbaef-aq, aqcawq-anr garma maqsheuqmaeq nya. Sheuqghae nar, nyiq ghaq luf duqkhanq-anr garsaev taef-a. Yawqha-euq myavnuiv anr-eu pyaqdmq maqmawr nya gar, aqcawq-euq myavnuiv anr-eu myavpawf paefdov la laer aqjeq laejae saef le. Sanqpaq-or, ngamaf-anr sheuqmaeq naeqlaf-awq. Ngamaf nawq-anr mawf mya. Nawq-anr ciq-anr cuq laf-a ma ghaq, arnavni laqkhaq caer paq nga. Miqyaer-euq dawq aqdirma-aer narhaq geuf-eu tsawrhaq laqkhaq caer dzaeq taef-a. Tsawrhaq teughaq ngar zawr siqduq mawfnya. Heughaq Meqsirya jeq nga. Nawq-anr aqjox noeq-eu nya. Paqliqsaer tiq ghaq ngaq-euq irkanr hawqdzaq dzaqle-awq laer kur gar Yeqsur ir-euq mae. Irkanr lafkhoer urler-awr hawqdzaq dzaqtaf ler-euq mae. Zaqdeuq-or, lafnyir dov-ir-awq kawrkawr-aer, gaqlar mya laq. Dov-ir-awq. Zaq heudeuq-anr aqjox ghae nae ceuq geuf paq maqsiq nga. Aqbur bur gar aqjeq janrlar laq. Maqsiq-a maqsiq teu-aq. Aqbur ghaq aqjeq mrluf lar. Tsawrhaq heughaq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan ghaq ngeur law nar, aqyawf-anr toeqciv luf-eu aqbur teughaq aqsur ghaq nga laer khawf siqnya taef-a. Aqjox-aer yawdaef daeflaf-eu gar khawf siqnya taef-a. Zaqmiq heughaq aqsur ghaq laer ngar siqnya ma, Sirmoq-or. Ngar nawq-anr tiqjeq aernaeq nya. Pyur parnaeq-eu ghaq-anr dzirdzov dav-eu nyiq ghaq jawr-eu mae. Tiq ghaq 500 byav dav-awr, tiq ghaq 50 byav dav-eu mae. Aqyawfnyaf tiqjeq ciqkhof-eu maqanr nga laer hawmawr-awr, nyiq ghaq-anr luf dzirdzov pyaeqnaeq ngae, aqgeu ghaq aqyawf-anr gaq dzaeq-eu jeq nya. Ngar noeq-eu ghaq dzirdzov dav dzaeq-eu khoerghaq gaq dzaeq taef-a. Nawr noeq-eu tsaq mae. Zaqmiq heughaq-anr nawr mawrluf nga. Ngar nawq-eu nymr uvlar ngae, aqkuir dzuif ircuf maqciq naeqlaf-a. Aerkhawf, aqyawf-euq myavbir ngaq-euq aqkuir-anr biza dav-awr, uqduq tsaevkanr nae siqshawr naeqlaf-euq mae. Nawr ngaq-anr hageuf ngae maeqcur maqcur naeqlaf-a. Aerkhawf, aqyawf larkeuv nar, nymq-mr keuvni ngaq aqkuir maeqcur curluf mae. Nawr ngaq uqduq tsaevkanr tsir maqlaeq naeqlaf-a. Aerkhawf, aqyawf ngaq aqkuir-anr tsir yawsaw laeq naeqluf mae. Ngar nawq-anr aernaeq nya. Aqyawf-aq, iqbax ghawqmyani-anr nae yabuq-ir mirnae gaqdui dui mae. Iqbax uicuiv-anr nae taef-aer buq-ir-euq tsawrhaq uicuiv taef-aer gaq-eu mae. Nawq-euq iqbax pyaeq ghaq-euq ma. Nawr jan-eu jeq nawq-anr kakhof-euq mae. Nuisar of luf-ur. Yeqsur tiq meuq sair tiq meuq, tiq pu sair tiq pu, Miqyaer uvlanr-eu garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-eu mae. Ghaqkhaer 12 ghaq hawr-eu zaqmiq aqbur tiqpav na deuq khawf ir-euq mae. Naef shif mawrdov ir-euq Maqgaqdaqlar laer kur-eu Maqliv, Heqlor-euq myawq-anr hawpir-eu Kursav-euq nymrdanq Yorhaqnav, hawr-eu Suqsaqnav, zaqmiq aqbur heudeuq-aq, yawqha-euq pyurshuir myawqganq zmq zmq-aer, aqyawfmaf-anr hawq mr dzarsav ghae naeq-euq mae. Sanqpaq Heqlor zawr jawf-eu iqbax mr-awr, yawqha-euq maernmr-euq nymrdanq sheuq nga laer Yorhaq daeq-eu mirnae, sanqpaq Heqlor nuima paerlar-awr, Yorhaq-anr nyaef-awr kuv-anr dawv-euq mae. Aqjox-aer la? Ngamaf naf-ir navmeuq-anr urler luf ngae, aqcawq shir-euq tsawrhaq-anr bafpanq ir-eu laer bafdov lef luf mae. Shir-euq khoerghaq-euq aqma aqyawf khoerghaq taef-aer jawr-eu miqcoeq miqma mae. Yeqsur miqcoeq miqma khoerghaq-anr yamawr ngae, ghawqshaq gaqdui dui-eu mae. Yeqsur-aq lafbaf dav-awr aernaeq-euq, Zaqyo-or, turlar-awq laer aerghaq ngae, shir-euq khoerghaq turnuir-awr dawq ngaeqlar-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq aqma aqlaf-anr anaeq-euq mae. Narhaq ler-awq. Aqyawf-anr, Ngaq nae oe taef-a laer aer-eu ghaq nawmaf laq maqngeur nar, nuighaq-anr yanoeq tanqtaq siq lor laer narhaq ler-awq. Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, Yorhaq khaer-eu mirnae narhaq lar-euq ma. Oe taef-a laer aer-eu ghaq nawmaf laq maqngeur nar, ngamaf yawqghaq yawq-awr yanoeq tmq-a siq lor. Nawmaf yagaq yamawr-euq deuq Yorhaq-anr dzawrnaeq ir-awq. Myavbaef mawrlar, kuircawv cannya lar, ngaq-anr jancoer-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq taef-a. Ngar cuqgor naeqlaf-awq. Ngaq-euq bafpuq-anr jeq lar-awq. Nymr pov-aq mawrlar mir-a laq? Yeqsur kawrtser jawr nga. Siqyoeq saeq-eu tiq ghaq siqyoeq saeq ir-eu mae. Aqyawf saeq ngae siqyoeq tiqpav na deuq-aq, garma khoertav ga ir-awr nawq nawq-aer ga gar, arjir deuq nae ghovdzaq jir-eu mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, khaqlo lo yar-anr ga ir-awr, arjir jir lar-euq khawf, duqcir maqka ir nyani nyoeq ir kov ir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar-anr ga ir-awr, aqgan naeq-aer tiqkawv lof-aer arjir jir lar-euq khawf, aqgan nae bi uvtaeq jir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-euq mae. Arjir jir lar maerlar-awr arsiq 100 bymr jeuqlar-euq mae. Sanqpaq-or, nawr dawqmaeq maeq ngae aqjeq mirnae yawjeq maqjeq dawqtaef-aer maeq-eu le? Miqyaer uvlanr-eu jeq zaftaq-euq garkawv deuq-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Aerkhawf, nuideuq-aq, haw khawf maqhaw mawrnya, gaq khawf maqghov shaw nyani, yawjeq maqjeq dawq-anr nae yamaeq-eu mae. Yawjeq maqjeq-eu dawq-eu dawqtsuif-aq, heulof-aer mae. Siqyoeq-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Garma-anr ga ir-euq siqyoeq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu khawf, maqya jan-aer kakhof-eu jeq maqbi zani, naef sanqpaq lav-awr Miqyaer-euq dawq yurdov jir-eu gar aermawf-eu mae. Khaqlo lo yar-anr ga ir-euq siqyoeq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq laqkhaq caer tavni hageuf-eu khawf, duqcir maqka ir nya-aer, tiqkhaeq larkhaeq taef-aer jan-awr, murjur jur-eu jeq tanqpuq ngae, cawv-ir jir gar aermawf-eu mae. Aqgan gan yar-anr ga ir-euq siqyoeq khoer-aq, tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-euq dawq yagaq-eu khawf, khanqlanr-eu jeq, bawle zale-eu jeq, caergha-eu jeq nae bi uvtaeq taq-awr, arsiq maqsiq le nya gar aermawf-eu mae. Mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-euq siqyoeq khoer-aq,